Nona kai hut munit atum lapuan si angthin kaviluma. Arnibang amasi kacholangrema berta ke theglong lapen karjulong. Arta ki jum hega sopi chini ne sarpimar chini ne hemejangre chini ne kai ke amat kacholangrema berta le langle pulote langathai amat si avideda sonsi thekponlong. Lasonsi ke damtang phai kuni ni phai hiniar ni khiruni police station arlo jengkha boguri ghat arong edon ningkan krehini also aphan cholangremjet pusi berta longpon. Bangso puthaki sungki phowega hemtona tuma bang cholangrem sarpo Ramdayal Chauhan Arta ningkan phokke aphan khiruni police station along lamhoi pidamlo. Kisung ke photum lamhoi ki pidam ateng pen cholangrem sarpo Ramdayal Chauhan aphan police tum nep ingnangsi Hamren district jela longan thabdam thotno. Bangso butha kisung ke phowek also pipen kachethan atengki Ramdayal Chauhan bangki ni pipen bangsi ni phan nangbam hedamat odlangno nangchoklem dalo. Laso aphi ne hem bangsi nangchethan det pen aphi jengkha police station along an lamhoi pidamlo. Lasi meglangno sarpo phan sodak kangsai ki pivekji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kachuningri padukpo. Lamhoi ki pi ateng pen 57/2024 under section 64/62 BNS RW section 8 of Pokso Act ateng pen lamhoi pabon ponsi hem kangsam bengponlo. News report Karbi Anglong Live.